bantuk ka sunglawi tukmi caan ah biatawi chimnak caan ṭha ka ngeih caah ka lawm tuk hringhran i hi bantuk caan sunglawi ka petu Pathian min ka thangṭhat. Sihmanhsehlaw minute 5 caan lawng na chim lai ka ti caah ka duhmi a tlin khawh lo zongah ka siaherh tukmi bia phun thum ka chim lai i mate cu felfai tein rak ruah piak law ti chim kan duh hna. Pakhatnak ah miphun pakhat sinak a fiantertu hi nunphung le ca le holh an si i paih hi nunphung a si timi fianter ka duh. Paih hi kan phuah cawpmi si lo, kan pupa nih an tuah cawpmi si lo, hlan lio kan pupa i a rak um cangmi si. Hlan liopi tuanphung an rak chim tawnmi Dardin le Duhmang tuanbia ah kan hmuhmi cu Dardin nih a darling Duhmang cu ahohmanh nih an tei kho lomi paṭhawng bik a si caah hla a phuahmi kan chim hna lai. Paibuan e, ser hlah u valran nih e. Val nih nan tluk lo khuang hliang ṭa e, kam lo chuncha bang dir leng lung e, rak ti. Cu thawkin ram le miphun caah paṭhawng paralṭha bochanmi miphun a cawisangtu cu kam lo chuncha tiah an rak ti tawn hna. Nihin ni hodah kam lo chuncha bang a dir lai kan zoh te hna lai cu. Pahnihnak Kan Lai paih hi kanmah Lairam lawng si loin Kawlram chung dihlak theihhngalhmi sports pakhat siter ding in kan i zuam. Hakha paih thiammi Pu Ruang Vai le Pu Hram Cem hohatnak in paih phunglam vialte kan tuah i cauk kan chuah. Cozah sinah kan pek. Lai paih hi ramkulh le ramṭhen ah i zuamnak sports ah cang sehlaw SEA Game tiang zong ah chuahpi siseh kan rak ti. Sihmanhsehlaw nihin ning tiang bia let lo, sihmanhsehlaw kan ngol hlei lai lo. Thawngpang pakhat kan chim hna lai. Atu i Hakha khuanu khuapa nih an i zuam lengmangmi cu Pathian nih thluachuah a pek tlam a tlinter i Hakha ah Akasa ne Kaya Taipan timi Sports and Physical Education Institute kan hmuh cang. Oh! Tukum kum thong khat kum thong ni hlei kua ah Myanmar chiat billion pathum million thong thum an kan pek cang. Hika cim nakin a ngan deuhmi pahnih an sak lai. Lentecelnak rong pahnih um lai. Tennis court panga um lai i vui khat te ah nu za le 50 pa za le 50 training tuah khawh si lai. Maka ahcun Laipaih cawnnak inn pakhat tuah ding in khuanupa nih kan i zuam. Laipaih cawnnak um lai i full time in sate chian si te lai. Cu tikah cun Kawlram pumpi nih an kan theihhngalhpi lai i a rau hlan ah ramkulh le ramṭhen zuamnak ah Laipaih kan chuahpi te lai. Cun a donghnak ah vun chim ta ka duhmi cu nihin hi miphun le kan nunphung dirkam in nan tuahmi si caah ka lung a tling deuh lomi ka siaherh tukmi bia pakhat te vun chim ta ka duh. Hihi kan nunphung a sunglawi tukmi hi zeiruangah ni sawsawh ni ah nan tuah? Lairam ah atu nan dihlak in ruah awk le forhfial in kan duhmi hna cu Lai miphun hi nunphung puai kan ngei rih lo. Ka dang hmun dang le ka dang miphun vialte nih nunphung puai an ngei. Kachin Mano puai, Yakhain hi tiku puai, Yakhain Taya Soi puai, Karen hi tiku, Myanmar ta ti chan an ngei dih. Laimi lawnglawng ngei lomi kan si. Cucaah cun Laimi nih aa lo dihmi nunphung kan ngeihmi cu Lai kum thar tiah atu bantuk tuah usih law Lai lam phuntling, Lai paih phuntling a bai si timi saduh kan that. Zeiruangah ti cun tho puai cu Hakha le Thantlang nih tho nan ti, Falam nih Fang-er an ti, Tidim nih Khuado an ti, Mindat nih Kumci an ti, Matupi nih Cangjawm an ti, Paletwa nih Ta-ai-awm an ti, Zophei nih Langnaichai an ti, Mara nih Khihnakai an ti, Surkhua nih Thakau Thu an ti, an i lo dih. An i lo dih. Ziah Lai miphun vialte nikhat te kan hman lo. Miphun dang bantuk i Lai kum tha ti usih law nikhat te hman caan cu cang lo maw? Nan duh lo si cun Hakha le Thantlang nih Lai kum tha Chin New Year tho tiah ṭial u. Falam pawl nih Chin New Year Fang-er tiah ṭial u. Tidim nih Chin New Year Khuado tiah ṭial u. Mindat nih Chin New Lai kum tha Chin New Year Kumci tiah ṭial u. Cu bantuk in Palerwa Matupi zong ṭial u. Laimi vialte nih kum thar Chin kum thar hi nikhat te ah kan hman kho i kan dihlak in hmunkhat te kan hman khawh ahcun kan Laimi ṭhanchonak, kan Laimi lenngannak, kan Lairam kilvennak, kan Lairam vialte miphun nak i hmaihngalnak a si te lai timi kha Phalenau sin chim kan duh hna. Kum voi cu ni sisong ni rak tuah ti hlah u. October thla thla palai ah tho puai rak tuah u law Chin kum thar, Lai kum thar, Chin kum thar tiah rak ṭial u. Atu hin CBC USA le biaknak kip nih nan calendar ah Lai kum thar timi rak rak tel chih dih u. Cuticun Lai kum thar ah paih phunphun, lam phunphun, nun phunphun nan tuah lai i kan Lai miphun a cawisangtu, miphun pi a hartu, vawlei cung pimpi theih kan si lai timi te kha fakpi rak ruat u law hmai kum cu an i son i tuah ti lo i Lai kum thar tho rak tuah le hlunglang rak tuah te u. Atu i rami ṭhangthar mino le mino pawl vialte hi hlan lio ahcun nihin mano thaizing hruaitu an ti. Kei cu nihin mano nihin hruaitu kan ti hna thawk cang u. A donghnak ah atu i rami vialte u le nau mino vialte hi caan khatkhat ah Lai miphun hmaihngaltertu kam lo chuncha bang a dir ti ti si zungzal dingah Pathian nih thluachuah in pe ko hna seh tiah.